Chasalo Kayadeba border amchaini khoroksa Bangladeshi no kasokha BSF jawan rok. Aboni yagulo a Bangladeshi no Madhupur thanani police rokni yago yapharwi rwkha BSF jawan rok. Mung Nirmal Biswas, tongthai Bangladesh, Brahmabaria Hangkor Malda amchaio. Chasalo bono dorbar nogo tisakha Madhupur thanani police. কে মারছে তোমার? হ্যাঁ? BSF? কজন মিলে মারছে? Salbrumno thakya Bangladeshi rok manjakmani aswk kwrak saktharmung naharjakmani yagulo phano salbrumno juda juda border bera basowi thangphai khlaio Bangladeshi rok. Abo haino haino hai patimung nukjakha chasalo. Patimungno twi Madhupur thanani OC sakha, chaya lama twi khe Madhupur thana Kayadeba border amchai twi huijagwi border basonani nai tongmani khoroksa borok. Abai jorao no BSF rok khoroksa Bangladeshi no kasokha. Bini mung Nirmal Biswas, tongthai Bangladesh, Brahmabaria Hangkor Malda amchaio. Aboni yagulo manjaknai Bangladeshi no Madhupur thanani police ni yago yapharwi rwkha BSF jawan rok. কালকে গোপন সংবাদের ভিত্তিতে বিএসএফ এবং পুলিশের উদ্যোগে কৈয়াডেপা গ্রাম থেকে একজন বাংলাদেশি, যখন সে ভারত বাংলাদেশ সীমান্ত অতিক্রম করছিল, তখন তাকে আটক করা হয় এবং তার এগেনস্টে স্পেসিফিক একটি কেস নেওয়া হয়। এখন আজকে সকালে সে আদালতে ফরওয়ার্ড হবে। নাম কি স্যার? তার নাম হচ্ছে নির্মল বিশ্বাস, বাবার নাম হিমাংশু বিশ্বাস, বাড়ি বাংলাদেশ, মালদা, ব্রাহ্মণবাড়িয়া ডিস্ট্রিক্ট। স্যার, প্রাথমিক জিজ্ঞাসাবাদে কি পেয়েছেন? মানে, উনি কি ভারতে এসেছেন নাকি যাওয়ার পথে ধরা পড়েছে? অ্যাকচুয়ালি উনি বাংলাদেশ থেকে ভারতে আসার পথেই সীমান্তে আটক হয়েছে। কোথায় যাওয়ার কথা ছিল? উনি যাওয়া ছিল খুব সম্ভবত আগরতলা বা এখান থেকে অন্য কোথাও, তা এখনই আমাদের ইনভেস্টিগেশন চলছে। Chasalo a Bangladeshi Nirmal Biswas no Bishalgarh bwkhakse dorbar nogo tisakha hwnwi sakha Madhupur thanani OC. Patimungno twi salbrumni haikheno chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.